Cek cek cek. Cek cek. Satu.
Tabuka maparbingguata di bagasa sadarion. Tapuji matuhata marede maita sia buku ede nomor 122 ayat sada rodi ayat tolu. Oh Tuhan Yesus, Raja di Sudina, tubuh siang amai. Tolong aku, si sumbanganku sasar, duduk haki. Tombak dengan doa, api dengan doa, naruh mata ratai. Yesus tumingan, Yesus tumoda, si balas tero hatai. Bulan tiurdo, bintang piturangdo, nama tali haripe. Yesus tumiur, Yesus tumorang, sumurung sian isude. Marhite-hite goarne de bata ama, do goarne anak na Tuhan Yesus Kristus, do goarne todi perbadian atau tumo palangi doho tanoon. Amen. Asima roham di au ale Jahoba, ay targugo doau, maras dorohaku doho dagiku, alai anggo au, tuhodo au marhaporusan ale Jahoba, nikudo hodo debataku. Marguru tu tangamu do aka parsoreoki, sai palua maau siat tangan yaka musuku, do siat aka namangalotongi au. Ale Jahoba, sai unang paurak au, ay hodo na hujou, sai palua maau marhite-hite hati goramu. Haleluya. Haleluya, Martang yang mahita, ale tuan debata amani saluhut parasini rohaun, nunga ditatap ho hami bang somon, adang majua ho mangaleon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni perdosa, asa taunon na haleau duhuk siat ni bagi, saharo dihau na pinar silang. Satu pahi hami marhite asi ni roham, asa margogo hami jala marpenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami diakas si taunon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi porbadia marhite hite hami. Amen. Tapuji Tuhata marede maita. Ayo.
Sikak nipatik di minggu tasadarion ima di Rom 10 ayat sia. Ay malua maho molo di parhotopot pangangami Tuhan Yesusi uhu dihapor seai roham naong dipaehe de bata ibana sian aka namate. Ido sahana atong rak mangiduguguma hita tu Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatimi. Amen. Tapuji matuhata marede maita. Adong dosa damu wali di nomor dosa masa dengan domu wali pasonang roh haki di puji oki tok tong magurdi sai masuk got endeki dungau di bumi. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai se sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasaon hami, dukon ni asi ni roham. Hati goran ni pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabi gima baga-baga ni dibata taringot tu hasesan di dosa. Molo tung adong manang ise na merdosa, adong do pangot diata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardingkanan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, doho do taringot tu dosa ni saluhu portibion. Asang apa ma di dibata na digijang. Amen. Kor pungwam parupuan.
Vokal solo Renata Boru Hutajulu. Hanya dekat Allahku, rasa tenang hatiku, Kau sertai jalanku sepanjang hidupku. Hanya dekat padamu ada kekuatan baru, Kaulah perlindunganku, keselamatanku. Ku ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu, biarkan rohmu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersamamu selamanya. Hanya dekat Allahku, rasa tenang hatiku, Kau sertai jalanku sepanjang hidupku. Hanya dekat padamu ada kekuatan baru, Kaulah perlindunganku, keselamatanku. Ku ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu, biarkan rohmu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersamamu selamanya. Ku ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu, biarkan rohmu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersamamu selamanya.
Tapuji matuhata marete mahita. Tatangion mahatani debata, turbo epistel di hari Minggu ta sadarion, imana tersurat di Pesalmen 30 sada, mamuka sian ayat walu merhaujungan di ayat 10, tajahama marsika soring sahami ma dabar julu. Sai marolop-olop jala marlas ni rohama au bahem mida asi ni roham, natina takmu dangol hon. Namar binotoi ho di akaha gugutan ni todiki. Asi maroham diau ale jahuba. Ai hagugutut doau. Pola dolo tok mataku binahen ni ahar sahon. Maras dorohaku duhut dagiku. Jadi gabe parbilea doau mararupus sude aka aloku. Doho hobar hudul. Jala tarsonggok situ tudo aka dongaku mabudang. Marsiring-siring bedo aka namar nida au di balian. Ai sai hupa begi-begi do husip-husip ni torok halap. Habiaran humaliang. Sai marluhuti do nasida martutup-tutup yau. Mabuah hosaku do dipikiri nasida. Marguru tutangamu do aka parsoryoki.
Sai palua maau siat tangan nyaka musuku, duhu sian aka na mangalotongi au. Ima sahakna, martua doakan atau mangihon hatani di bata, jala naupe opsa. Amin. Kor remaja na poso bulung.
Tapuji matuhata marede mahita. Ibu tanah sudi amu hidupku atas Yesus sasoada dirimu ataku mabadulus alai nurung masude barulan puna soklure atong gir-gir mahitame lamang untuk Jesus daging tanah ditape taliun madu Jesus ay namanjua Tuhan indang dapot hasong nangani. Taha tidakon maha porsiautai, songon nah ini tidakon idong atas saha porsiaut di sadok portibion, rakma hitamadok. Au persea di dipata jahuba, ido ama perguna suatu dusan, natu mau palangi do tano. Au persea di Yesus Kristus, anak di dipata jahuba nasasadai, imana tinibuhon ni si Maria, nagabe-gabea setondi parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata natu mau nawirnit, di pangumuan ni silatus, nama tu terpajal doi bana di hau pinar silam, na tua tu banua toru, nuitano, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun ni di bata jahuba, amanai perguna suatu dosani, disima ibana, pai mamula sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu do namate. Au persea ditodi perbadia, calarong sada huria nabadia, huria topan nyala Kristen akan nabadia, doho dihasesan di dosa, doho diatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate, do dihangaluan na sora suda. Amin. Kor pungguan lansia, dohot keluarga.
Korpungan ama.
Tapi kima titing namasa di huriata. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 20 Maret 2026, Sada Romawi na maragam. Sada guarni mingguta sadarion ima Minggu Palmarum manang mare-mare, topik minggu Yesus Kristus do Tuhani. Yesus Kristus adalah Tuhan. 2 Pangapulion sian huria. Di patupa huriata do pangapulion tu keluarga amang WR Silitonga inang FVNS Boru Pasaribu di hari Senin 30 Maret 2026 mulai pukul 10 sia 30 wita na maringanan di Jalan Goa Raya Blok J nomor 225 Perumnas Sudiang Asaroma ruas wilayah Tolu Parhalado dohot keluarga di Pangapulioni. Tolu ruas Nataba. Mamuka Minggu Sadarion 20 Maret 2026 nunga gabe ruas ni huria HKBP Tamarunang Resort Tamarunang Distrik 10 Pitu IBT Ima Sada keluarga heroik Marsaor Dame Sibagariang Inang Dewi Sartika Boru Pajaitan Naro Sian HKBP Tanjung Mulia Resort Medan Deli Distrik 10 Medan Aceh. Saunari maringanan di Kompleks Lanut Sultan Hasanuddin Jalan Watimena nomor 20 Sada Mandai Maros masuk wilayah 2. Tu keluarga na baru asa jongjong ma di inganan. Mulai tema di keluarga. 2 keluarga Nikodemus Silitonga inang Grace Anna Borusibarani Naro Sian HKBP Partali Toruan Resort Huta Barat Distrik 2 Silidung. Saunari maringanan di Villa Sudiang Sejahtera Blok B4 nomor 04 Batu Tambung masuk wilayah 2. Tu keluarga na baru asa jongjong ma di inganan na. Ya, mulai tema di keluarga. Jala keluarga ruas na baru asa 75 anon dung saya di Jahami Tiktingon. 4 pajakonon ruas Parguru. Di Parminggota Sadarion 20 Maret 2026 Patu Pauni Huriata do acara pajakonon ruas Parguru Ima Tu Amang Parman Sianturi Tubuh 12 Mei 1997 tardidi 17 Desember 1997 maka tidakon haporsiaon 10 Maret 1980 tolu saunari maringanan di Kompleks Dewi Karmila Sari Blok Asada nomor 4 masuk wilayah Tolu. Ima naung mandohoti persiajaran marguru saliling onom bulanon. Ulaoni di patupa dung sidung pasahat ton pelian na paduahon. 5 pertanyaan pasion manang partinonon ni Tuhan Yesus. Di patupa huriata do pertanyaan pasion manang partinonon ni Tuhan Yesus maringanan di gereja KBP Tamarunang Ima Sada pertanyaan pasion na parjolo di hari Selasa 31 Maret 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita na markordisi Ima Kor Remaja na Posobulung. 2 pertanyaan pasion na paduaon di hari Rabu sada April 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita na markordisi Ima Kor Parupuan. 3 pertanyaan pasion na patuluon di hari Kamis 2 April 2026
masuk pukul 10 sia 30 wita namar kordisi ima kor ama dot lansia. Asa Roma sudah ruas ni huriata di pertangyangan pasioni. Onom bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di patupa huriata do marhite seksi sekolah minggu ima ibadah bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang di hari Kamis 2 April 2026 mulai pukul 10.00 wita di Jabuni Theodorus Rean Sianturi do Theodora Ranica Boru Sianturi maringanan di rumah dinas Surya HKBP Tamarunang. Asa Roma sude anak sekolah minggu HKBP Tamarunang diibadai. Pitu perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Di patupa huriata do acara perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung jala songonon ma pertording di ulauni. Jumat 3 April 2026 waktu pukul 10 sahat tu pukul 12.30 ima ibadah Jumat Agung dot perjamuan kudus. Pukul 12.30 saat tu pukul 10.04 ima istirahat disediao do snack kopi manang teh. Pukul 10.04 saat pukul 10.05 ulau nauhom manang perjalanan penderitaan Tuhan Yesus. 5 walu permingguan buah-buah ijuk AKBP Tamarunang. Patupau ni huriata do permingguan buah-buah ijuk manang pasca subuh ima di hari Minggu 5 April 2026 mulai pukul 04.00 wita maringanan di Garijaon. Asa Roma sude ruas ni huriata di parminggoni jala asa marpahayan lao tu parmingguan. Sia perayaan pasca subuh anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Patu pani huriata do marhite seksi sekolah minggu ima perayaan pasca anak sekolah minggu HKBP Tamarunang ima di hari Minggu 5 April 2026 mulai pukul 05.00 wita. Jala di Patupado di perayaan akka kegiatan ima pencarian telur pasca akka games dohot marsi panganon. Asa Roma sudi anak sekolah minggu ni huriata di ulaun paskai. 10 pesta parjolo perningotan hari haheheo ni Tuhan Yesus manang pasca na parjolo. Patuponi huriata do ibadah pesta parjolo perningotan hari haheo ni Tuhan Yesus manang pasca na parjolo ima di hari Minggu 5 April 2026 masuk pukul 10.00 wita di Garijaon. 10 sada pesta parduaon perningotan hari haheo ni Tuhan Yesus manang pasca kedua. Patuponi huriata do ibadah pesta parduaon perningotan hari haheo ni Tuhan Yesus manang pasca kedua ima di hari Senin 6 April 2026 masuk pukul 10.00 wita di Garijaon. Jala markorma di ulaun pestai akka kategorial. Asa Roma sude ruas ni huriata di ulauni. 12 donor darah sukarela UPT transfusi darah Dinas Kesehatan Provinsi Sulawesi Selatan. Pada hari ini, Minggu 29 Maret 2026, gereja kita akan melaksanakan kegiatan donor darah sukarela UPT transfusi darah Dinas Kesehatan Provinsi Sulawesi Selatan mulai pukul 11.00 wita atau setelah ibadah Minggu hari ini. Untuk itu, sangat diharapkan partisipasi seluruh jemaat untuk mendaftar di kegiatan donor darah tersebut. Untuk mendaftar di kegiatan donor darah tersebut kepada Ketua Seksi Kesehatan Inang D. Boru Silain SST MKes MKep nomor HP 0812 4138 7719 dan Ketua Dewan Diakonia. 3. Ibadah paborhaton ujian akhir tingkat SD, SMP, SMA. Di Patupa Huriata do marhite seksi pendidikan Dewan Diakonia ima ibadah paborhaton tu ianakon ni huriata
na naing mandohoti ujian akhir manang kelulusan ima di kelas 6 SD, kelas 3 SMP, dot kelas 3 SMA di hari Minggu 5 April 2026 masuk pukul 12.00 wita manang sidung ibadah parmingguan. Maringanan di gedung sekolah minggu. Asaroma sudah ianakon nana yang mandohoti ujiani rap dohot na torasna di ibadai. 10 kunjungan pastoral huria. Di bagasa mingguan patuponi huriata do kunjungan pastoral tujabuni ruas na adong di wilayah Tolu. Tatangiakon ma asadinggan merdalan ulauni. 15 amplop tujolo. Di parminggota sadarion pasaton amplop tujolo dohita ima tu panitia pasca punguan perempuan ni huriata. Tapasahat ma di bagasan las ni roha. 16 ruas namar said. Paralado do sude ruas ni huria KBP Tamarunang mananyakon ruas namar said di Jabu manan di rumah sakit. Saituatama na mangaleon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni huriata namar said di Jabu manan di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang padita. Ruas namar said sada Agusta Kristin Borusianipar ruas Naposo wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2 Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Tolu YFH Sitorus wilayah 2 perawatan di Jabu. 4 YFY Sinaga wilayah Tolu perawatan di Jabu. Mauliate nasida ngaro dohot hita di parminggon sadarion. 5 Hahutajulu wilayah Sada perawatan di Jabu. 6 SR Pasaribu wilayah Sada perawatan di klinik Inggit Medika. 7 V Panjaitan ST wilayah 2 perawatan di Rumah Sakit Penang Malaysia. 8 M Hasibuan wilayah Sada perawatan di Jabu. Ruas namar ulang tahun. Parlado HKBP Tamarunang pasahaton selama ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun siang tanggal 20 Tolu saat tanggal 20 siang Maret. Saya tua tama na mga leon pasu-pasu doot gajang ni umur suang songoni nang hahipason. Ruas na marulang tahun. Sada hamonangan tangiang samosir anak sekolah minggu 27 Maret 2020 sada wilayah Tolu. 2 Brahma Anugrah Pasaribu anak sekolah minggu tanggal lahir 25 Maret 2020 sada wilayah 2. Tolu Christian Palentino Silaban Naposo tanggal lahir 26 Maret 2008 wilayah Sada. 4 Firly Ketri Nauli Borusi Tanggang anak sekolah minggu 26 Maret 2014 wilayah Tolu. 5 Deborah Marcelina Boru Hasibuan Naposo tanggal lahir 20 siang Maret 1990 Tolu, wilayah Sada. 5 Theodor Marcelino Sinaga, anak sekolah minggu 20 siang Maret 2010 Pitu, wilayah 2. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamun do gajani umur jala dia birangna do hamoraon do hamauliaon. 10 ulang tahun perdongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni huria KBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun perdongan Saripon tu ruas namarayahon siang tanggal 20 Tolu saha tanggal 20 siang Maret. Ruas namarayahon sada keluarga YFY Sinaga inang SW Boru Marpaung tanggal 25 Maret 2020 sada wilayah Tolu. 2 Amang CE Pangaribuan inang IPP Boru Sianipar 20 siang Maret 2000 siang wilayah 2. Saya tua tama na saya toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 sia ruas naro tu parmingguon. Sada Minggu 22 Maret 2026
Permingguan Magodang Toropna 120 halak. 2 Minggu 22 Maret 2026 anak sekolah minggu Toropna 45 halak. Tolu Selasa 24 Maret 2026 pertangyangan wilayah Sada di keluarga Sintua STJ Marpaung Esa Inang LA Boru Banjarnaor STP Toropna 40 halak. Opat Jumat 27 Maret 2026 PHD Gabungan Ama Ina Dohot Lansia Gereja KBP Tamarunang Toropna 40 sada halak. 2 Romawi Parhepengon Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing parhepengon na adong di itabe dohot di slide LCD. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon tatangyakan ma asa gabe pasu-pasu do lasniroa di hita tarlumobi gabe hamuliaun di guarni tuhata. Amin. Dipangidu hami ma keluarga Nabaru asa tujolo. Ya, mola tema keluarga Nabaru boima kembali tudulan. Tapuji matuhata maredema ita siap buku ede nomor 256 ayat sada rodi udutna huhu papungu pelian sada A sada B duhu pelian paduahon. Jesus Christus hidup Raja, pinabangkit di amanah, mengubah
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horasma dihita sahutna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahala sema jalata jakoma hatani di bata naga Benjamita di minggu ta sadarion di minggu palmarum imana dine sian Filipi bidu 2 ayat 5 1 ayat 10 sada asa di jauh kami mah tuhita salutna tapi ihut mamanginang di bagasan rawatabi songon parohaun ni Kristus Yesus mah parohaun munah ati perupani di bata di ibana dada songon na di dobor di rajumi rohana tudos nai tu di bata di rumah rido dirina jala disolukon rupani hatoban gabi sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana di patutoro do dirina nagabe pangoloi do ibana pai mamate pola tung mate tarsilang alanido di patibo di bata ibana jala di basa-basa hantu ibana guar na sumurung asa nasa guar asa sobatu guar ni Jesus nasa ulo ni tot na di bano gijangi dohot na di tano nang na dituro ni tano jala asa nasa na marsuara marhatopoton Jesus Kristus do Tuhan bahen asa ngapon ni di bata ama ido ianggo sahatna horasma dihita huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus saat mahita tu minggu parpudi sebelum sahatu perningotan ari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus ima guarna minggu palmarum molo di bahasa Indonesia di dok Minggu Palma, Minggu Palem, atau di dalam bahasa Batak di Dokma Mare Mare. Iya, jala di kisah hati tak amang inang tu Minggu Palmarum, alani berengot tama di huriaton bahat dibaen songon simbol-simbol
ranting-ranting pohon palam, nana yang pengot tok kita, takas taingot songot dia, habur hatani Yesus, songoni hasa hatani Yesus tuhuta Jerusalem, sudi marsuara nagugu mandok, Hosiana, pinasu pasu manaro, marhiti-hiti guarni Tuhani, jala di patuduhom ma haroroni Tuhan Yesus, dada marhoda alai marhalode, ya lahu patuduhon haroroni Tuhan Yesus, dada naneng patuduhon gugu alai patuduhon hadameon hauduhon dohot halabbohon. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di turpukta sadarion tai ngok ma amanginang jala taida ma songot dia na di pasahat apostel Paulus turuas na adong di huta Filipi taringot tu pardalanan ni Tuhata Yesus Kristus. Namar lapatan hati hai nunga adong be persoalan adong do namar soba tu si Paulus, adong do namar soba tu Yesus, adong do namar soba tu Tuhan debata, adong do namar soba tu patik, adong do namar soba tu hata ni debata saluhut nai nunga sursarbe alani molo berengota amang inang parjolo di pasahat di ayat 5 di dok songon parohaon ni Kristus ma parohaon muna taida ma jala taingok ma songon dia parohaon ni Tuhata Yesus Kristus dada naneng patuduhon gijang ni roha hati haya manginang dangadong dope sipatu dangadong dope sandal sudi kaki ayam songon itu tidak ada alasnya. Alai taingot dope songot dia sebelum saat di patupa pasca Yesus do maburi si manjojak ni gadum akasisiana di patuduhom ma molo memang tutudo parohom muna parohon Kristus ikor radido hamu merendah amang inang ketika dikatakan merendah kudang do membayang tujuannya kepada hal yang negatif. Iya. Tetapi ketika ditambahi rendah adong ditambahi hati tujuannya positif. Rendah hati. Idu na boy berengota na parjol sali di patuduhon Tuhata Yesus Kristus. Di patutoru do dirina. Dia bukan mencari hasangapon alai patuduhon pakobasion. Namar lapatan di do Tuhata Yesus Kristus patu pahamuma songoni songon parningotam muna diau. Satu sama lain harus saling melayani ai idu parohaoni Kristus. Nah tapi di parngulota sadarion agak mau latih amanginang alani somaldo tabereng manang tabiki aka rumor aka humor aka cerita maon postorohanami syakita na adong dison dada na adong songoni molo pajupang siaturi contoh na siaturi majo hudokon dada meninggung tuna asing hami majo margaku majo hupa buah itu molo pajupang siaturi di boto ma adong siaturi di sana hebat di sukundungan na hebat do di san jenderal adong marga siaturi apalah hamu dopei langsung dodokon hami dopei sahuta do hami opunami do sana do hami itu alai mo dodokon adong do di hutan hutada siaturi alai pertempel ban apalah hamu do dang pala hami beba mungkin ngasing be hutana itu naneng dohonon amang inang Oma salah satu ciri ganup pita tetap do madiuri hasangapon. Alai molusian parngoloni Tuhata Yesus Kristus dada songoni. Paingot dope
ditiki, direhe-rehe, dijuri, dipastap Yesus. Didok Yesus tu si Petrus. Di paswadaho doau sebelum ayam berkokok 3 kali. Itu. Holan disukun, ditiki ditakup Yesus. Aidang narapo dohot ibana alus ni Petrus. Daung, dang hutadai. Itu. Nama lapatan amang inang berengot nama. Ternyata kondisi terkadang membuat kita meninggalkan Tuhan. Situasi membuat kita meninggalkan Tuhan. Jaladada songoni parohauni Kristus. Alani di dokma amang inang songon dia di pasahat di ayat 2 diturpukon. Goi hamuma halalas ni rohakon sadama paroh kamu sadama halomuna saroha sapikira mahamu. Asa songon parohuni Kristus hamu saroha sapikira mahamu. Idonan yang di pasahat tua karuas na adong dipilih hati hai. Molo si sobamu si Paulus ahana ikon di pangasoko ape dadai molo si sobamu patik ama ikon di pangasoko ape dadai hati hai di bagasan hurungan do amang inang si Paulus alani dipaingot ma molo tutudo parohani Kristus paromuna sadama hamu sadama roha do pikiran saurtut ma pikiran roha tu pambahenan songon nanunga udok nakani ngamanginang ditiki dijakon Yesus sudi bangsoi sudi natorobi mandokon hosiana pinasu pasu manaro marhiti-hiti guarni Tuhani berengot tama amang di ujungna piga-piga hari kemudian namandokon hosiana las idu namandokon parsilakon amang inang ini menunjukkan mengenal Yesus Tuhan belum tentu mampu mentuhankan Yesus. Mengenal Yesus adalah Tuhan belum tentu mampu mentuhankan Yesus. Itu. Molo disukun sian ganup nasida dihutuk kodo Tuhan Yesus itu. Allah dihutun Allah adung sesuatu hal. Allah Yesus dona mambuto saluhutna dan pola disukun akan natoropi akan namangiutun ibana ngamalehamu tahu Allah di parade Yesus do saluhutna jala di patuduho do songo dia namangiutun Yesus namar sahid di pamalum do namate di pangulu do nasoboy marnida diburi do si malongna asa takas di ida nasoboy mardalan di baturi di pasu-pasu asa denggan mardalan alai pemahaman namangiutun Yesus hanya tentang perbuatan bukan tentang keilahian Yesus isi do Yesus alani dohono kuma akan naman dohoti saat tu si Judas Iskariot dia gagal paham mengikut Yesus so nanu ngahudoko nakani mengenal Yesus belum tentu mentuhankan Yesus aladang takas dihanguluhon nasida isi do Yesus holan alani hoax, holan alani akabarita na di pasahat, sianon ujungna nasida marsada mandokon parsilakom mai. Dang saroha, dang sapikiran, takas di ida, alai dang di rohai, jaladang di hangoluhon. Idu naboy berengota amang ina. Alani masuk mahita tu ayat onom 1 ayat 7. Dipatuduh ma amang inang adi perupa ni debata di ibana dada songonan di dobo di rajumi rohana tu dosni tu debata di rumari do dirina jalan disolukun rupa ni hatuban dada madiori hasangapun Yesus bukan meminta pujian alai songo dia do pengakuata
tutudo Yesus Kristus do Tuhan. Tuhan tidak pernah mengharapkan pujian, tetapi Tuhan mengharapkan pengakuan. Alani berengot tama di ganu perminggota. Pengakuan iman rasuli. Au porsia. Alai suku-sukun dihita ganup amang inang. Ganup minggu do taha tahun. Taha tindakon di perminggota. Manatap do hita tu silang ide bata. Alasian idu haluhaon. Soon edin nilansian akaning rade haluhaon. Iya. Ibana do na pasahaton na mangaleon haluhaon tu ganup jolma. Tanpa melihat perjalanan kehidupan kita, tanpa melihat siapa kita. Alai dustu diadu pani debata didikinunga didokon Yesus Kristus do Tuhan. Parjabar maibana di harajaon ni debata. Alai berengot tama amanginang nanunga tahatin dakoni au porsia tutudo tahanguluhon. Alani imarhite minggu palmarum. Dada hola nane mandokon hosianna hita ale ikon dohonota do pengakuata Yesus Kristus do Tuhan. Itu sebuah keputusan, itu sebuah komitmen di dalam kehidupan kita. Apa nama masa di ngulung Tuhan menjaga ho alani i dohonok kuma au porsia idu di minggu palmarum amanginang alani idok mamose di ayat sia 1 ayat 10 sada. Songo dia nasa nama kangoluhon Yesus dipasu-pasu debata. Allah didongani, diramoti, dipargugoi debatado ganup na porsia di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jaladang adong naboy sahatu amai molodang marhiti-hiti ibana. Alani dua manginang di minggu palmarum di minggu mare-mare, odo dalan, odo minggu perenungan di genup nguluta asa tutu terjakok kita benar-benar kita bisa menghayati, memaknai, menghidupi arti Jumat Agung. Alani sebelum Jumat Agung di Patupa doa nong Pasion 1, Pasion 2, Pasion 3. Aha nenaneng tahatindakon di Jumat Agung molodang tabuto so dia si tahun itu hata Yesus Kristus. Bagaimana kita bisa benar-benar full memaknai Yesus telah mati dan darahnya itu bukan hanya tinggal di kayu salib, tetapi darahnya akan tinggal di dalam kehidupanku. Buha sarana bui tahangoluhoni molodang takas tabuto via dolorosa perjalanan penderitaan. Alani togiono kumahamu amanginang romahamu sudi di malam pasion sada, malam pasion 2, malam pasion 3 songoni annong tu Jumat Agung. Ala di Jumat Agung di Batu Bahuria ulaon nabadia naneng pai ngoton nanunga di pai baru debata ngoluta dada marhiti pambehena nasabing ale marhiti mudarna pai baruhon ngoluta huria na inaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus asa tarjako kita saluhut nai ikunadong do pambehena sian ngoluta ganup. Seorang pendeta yang bernama pendeta Dr. John Simon, dia pernah mengatakan asa songon parrohaoni Kristus parrohota adong ma tolue na ikon tapasiding sian nguluta na parjolo ima emosi. Buat carana amang inang parrohaoni Kristus parrohota hangolota mulu adong dope emosi. Mulu adong dope emosi lau mangida salut na kana masa menyikapi sebuah kondisi tasikapi marhiti emosi na paduahon didokom ma mulu adong dope iku odona jut-jut mambaen sipata gabeta pasiding de bata tanpa kita sadari amang ina jadi kita pajolo ma egota jala na parpudi ima egois emosi
ego dan egois. Mulod do dong di bagasan ngoluta. Songon dia matar jakon rohata amang inang Jumat Agung imana diguari hama mati ni Yesus lahom maburi ngoluta. Kematian Yesus adalah keselamatan untuk kita. Songona jujut udokon mulut tatap amang inang silang dadahulan paru kilon di si. Bukan hanya sebuah penderitaan, tetapi kita akan melihat keselamatan. Jala tahingot tadapot saluhut nai di Minggu Palmarum. Minggu manomu-nomu mare-mare buhado paradiho rohat tahita. Lau mancakon nanunga diburi tuata Yesus Kristus ngolut taganuk. Tuhan tidak pernah melihat siapa kita dahulu, siapa kamu dahulu, tetapi yang Tuhan lihat adalah bagaimana saat ini aku berdiri menyuarakan tutudu Yesus Kristus do Tuhan. Apa namasa, apa goncangan, apa pergumulan, semakin tinggi persoalan, semakin besar Tuhan menyatakan kasih-Nya di dalam kehidupan kita. Jala ikon tahingot diulahon dewata saluhutna dadalaho patuduhon sakapta. Ale patuduhon sakapna, patuduhon hagogoonna, patuduhon hamulionna. Pola do dilehon anakna nasasarai. Asa ganup unang sahatu api naroko alai gabi parcabar mah di harajaoni di bata. Idu naboy berengota amang di Minggu Palmarum di Dikion. Alani dihamu amanami nanami hanggina pinaribut marhiti parminggota di Minggu Palmarum. Ini adalah minggu perenungan. Ketika kita melihat pohon palem, tengok ma nanunga robe tuhata Yesus Kristus tuhuta Jerusalem jala dang piga liling nari sahat nama ibana tuhau pinar silang alai hama mate ni Yesus dang marisuang mudar ni Yesus dang na Holanda istitano alai mudar ni Yesus ikut sahat do di rohata ganup ido simbol nanunga di pai baru debata ngoluta. Amin. Amin. Iya. Naparpudi ma. Iya. Daku boto songon na mohop di hilalahamu amang inang atau sedang-sedang saja. Iya. Ala memang adong do nilai plus ni simbolon. Nilai plusnya sada paingotok kita tu Minggu Palmarum. Ali adong do tong gabe dang pola takas behubir nga karuas. Alana tertutup dahan-dahani. Songon na ngamaul biau mamereng. Nah di budian dang takas beberengoku. Iya. Iya ada nilai plus, nilai minusnya juga ada. Tetapi godang nilai plusna. Mulai tema di Ina yang sudah berjuang membahen simbol-simbol di tonga-tonga parhuriota. Audo honokuma mulutuhamu kategorial Ina mulai tema ini macam mahamu. Amin. Bos sedang semangat tamu. Ini macam mahamu. Amin. Iya. Alani sadama rohamuna dah. Lasma rohamuna. Lasongoni ma amang inang haanggina pinaribut di ayat na parpudi di ayat 10 sada di ma jala asa nasa na marsuara marhatopoton Yesus Kristus tu Tuhan bahen hasangapon di debata ama. Ini yang ingin disampaikan. Isi duna punasa Yesus Kristus Tuhan debata ama. Hadirion ni tuhata debata ama adong di bagasan parngoluon ni tuhata Yesus Kristus. Di sodo na jut mambain sipata. Olo suku-suku mambai kita bingung amang inang. Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Jut do halak mandokon mulohon bahasa Batak madohon oku ate. Jut do halak mandokon songon dia do hamu tolu Tuhan munah. Jut do songon ni. Rope suku-suku ni ala dang takas di boto di bata. Ala dang takas di boto Tuhan Yesus. Ala dang takas di boto isi to di parbadia. Ala ni roh suku-suku ni.
Ale dihita ganup nanunga mamboto nanunga matedinggan basa di bata buhado hita margogo di dalam makatindakon Yesus Kristus Tuhan di bata ama. Jala-jalo o kudu saluhut nei marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Dangadong naboy satu amai molodang marhiti Tuhan Yesus Kristus. Alani di minggu palmarum sadarion mangarade maau nanunga manjakon Tuhan Yesus Kristus na mampuri ngoluku na pay baruhon ngoluku di pasu-pasu Tuhan di bata mahita saluhutna di pargugoy mahita laho mangulahon hatana. Amin. Martangnya kita mulai mali Tuhan di bata marsaringar hatam di tonga-tonga permingguan nami sadarion di minggu palmarum marhiti hatam mali Tuhan di bata nanunga pay ngotok kami asa sisada roha sisada pakiran mahami jala mangiutun parohon ni Kristus mah parohon nami nauduk narade jala nasiap rap makobasi sama hami pe ali Tuhan di bata alani ma Tuhan ajari hami asadada holan pasahaton makatahon hosianna pinasupasuma naro marhiti hiti kuari Tuhani alai ikon margugu hami mami opi uhud makanguluhoni jalapatu duhoni marhiti parange nami marhiti parasaran nami pele Tuhan di bata alania si roham Tuhan pasu hami saluhut na pele Tuhan songoni Tuhan huriam HKBP Tamarunang pasu huriam HKBP Tamarunang pasu ganup aka program-program ni huriam marhiti aka program-program nana yang dipatupa di tonga-tonga huriam bain hasangapon di guarmu jelabahan bohal na mangulu di hami aka ruasmon songoni aka parhalado ni huriam pele Tuhan di bata pasu nasida dinalo mangulah ulon na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nasida ganup lasongoni di ganup aka pengurus kategorial aka seksi aka dewan aka panitia na pinatupa na pinajongjong di tonga-tonga huriamon pasu nasida songon parhitiomu nasida dinalao patuluson sakapmu di tonga-tonga huriamope ali Tuhan di bata ali Tuhan di minggu nami sadarion di parminggu nami di patupa huriam dole Tuhan di bata ima pancakonon tu ruas nanunga marguru salilingon asiro ham Tuhan pasu ibana songoni pele Tuhan di bata di tonga-tonga keluargana homa Tuhan na patauhon ibana homa Tuhan na pagalakon palito di roha do pikiran na asabuhi manyodangi ganup aka keluarga na pele Tuhan di bata marhiti nagabi ruas di huriam nasida mambuhan pasu mambuhan hadamion mambuhan halabohon di tonga-tonga rumah tanggana talumobi tu ianakon nape ali Tuhan di bata songoni ruas di huriam nanunga gabi ruas naguk di tonga-tonga huriamon ruas natabba pasu nasida saluhut na Tuhan di ngolu songoni di pardongan saripion talumobi diaka udah nasida bebe ali Tuhan di bata ali Tuhan di tonga-tonga permingguan nami sadarion sipul permingguan nami di patupa dua ali Tuhan marhiti siksi kesehatan ima kegiatan donor darah ali Tuhan di bata pasu ma ulon nami sadarion asabui denggan mardalan cala marhiti uloni boy marlapatan boy berdampak positif tu tonga humal yang nami talumobi tu ganup aka luat namiope ali Tuhan di bata parohai kami saluhut na Tuhan asa sisada roha sisada pikiran sisada tanya kami mandohoti ulonibe ali Tuhan di bata ali Tuhan di tikion di buah kami komos di bagasan tangyang nami saluhut na tahe ruas nuriam HKBP Tamarunang kategorial sikola minggu remaja na poso ama ina lansia pasu ruasmi Tuhan di ngolu di padunga sarepion dohot dia ka ulon nabe ali Tuhan di bata homa na manjongjongi homa na mangajari jala homa na mamasu-masu na di bagasan hasusahan ni pikiran ali Tuhan apuli
ramoti jalahoma na mandungani nasida na di bagasan hagalion pamatang ima ali Tuhan di bataruas ni Uriam Agusta Kristin Borus Yanipar amanami amang Yanipar amanami amang IFH Sitorus amanami amang IFE Sinaga amanami amang Hauta Julu amanami amang SR Pasaribu amanami amang V Pancetan amanami amang M Hasibuan naposo ni Huriam Boru Olivia Sianturi asiroham Tuhan api honommu tangamu nago habaduni tu pamatangna lehonommu Tuhan hamalumon marhiti tindakan para medis marhiti tindakan para dokter marhiti ubat na dipangan ima parhiti hommu mangalehon hamalumon tu ibana songoni keluarga na menjaga keluarga na merawat asiroham Tuhan pargugui lehonommu pos niroha nasiako ali Tuhan di bata jala pasu-pasumu nasida songoni Tuhan ruas ni Uriam na di bagasan saminggun di bagasan las niroha ima di pertambahan umur pertambahan bilangan umur na lehonommu di tonga-tonga ngulu nasida pe ali Tuhan di bata ima yan ako ni Huriam hamonangan tangiang samusir yan ako ni Huriam Brahma Anugrah Pasaribu naposo ni Huriam Christian Valentino Silaban yan ako ni Huriam Firly Cetri Nauli Boris Tanggang naposo ni Huriam Deborah Marcelina Boru Hasibuan yan ako ni Huriam Theodore Marcelino Sinaga asiroham Tuhan pasu-pasumu ngulu na Tuhan tabamu akalas niroha na di bagasan studi lehonommu hapistaran na di bagasan para kerejoan lehonommu halabohon ho mangajari na sida ganup aka mangula aka ulon nabi pele Tuhan di bata songoni Tuhan ruas ni Uriam na malas roha di ulang tahun pardonga saripion di keluarga menami amang IFE Sinaga inang SW Boru Marpau di keluarga menami amang CE Pangaribuan inang IPP Boru Sianipar asiroham Tuhan hodo naman jongjongi pardonga saripion nasida pasu-pasumu pardonga saripion nasida pasu-pasumu ngulu nasida pasu-pasumu kedup aka ulon nasida aka tangiang nasida aka pakrimon nasida na di pasahat nasida marhiti tangiang na asiroham Tuhan homa na manangihon homa na mangalehon homa na patuluson pasu-pasu nasida saluhut nape ali Tuhan di bata ali Tuhan di dikiope di buah kami gomos di bagasan tangiang nami aka ruas ni Uriam nama diuri aka parkerejuan na duminggan asiroham Tuhan pasu-pasumu ramoti gonggom nguluna ali Tuhan di bata homa na mangajari nasida dinalaho madiuri aka parkerejuan na duminggan di nguluna songoni Tuhan na madioria kasirokap nito di pede Tuhan di bata pasu-pasumu homa Tuhan na manangihon kanup aka tangyang na homa na patuluson kanup aka pangiduan na pede Tuhan di bata talumobi aka ruas ni Uriam na makirim na tarapai madupe di parbui pardonga saripion na hirim di hagabion asiroham Tuhan tangi mao di kanup aka tangyang na homa na mangalehon homa na manangihon aka tangyang na asa bitotong na sida di bagasan gonggomanmu di bagasan las neroha na siako ale Tuhan di bata jelma pardosa dohami na badiado yanggo cumulu sisa dosa nami le Tuhan di bata mangasahon kuda anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi kami to amin. Mari demahita sian bukit nomor 725 mata pasat amplop 70. Tuhan Yesus manduk tu sisiana aisi turun dohu lehon Tuhan muda asaban
asa pasu-pasu hodi ngoluni uria, jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota. Oh Tuhan, tatapan paruhunta, patutoru diri lamang ngokok kita jomba, kita patudun masere di rohat tabe di pakobasi yonta di kuria nang bangsota, asa pasu-pasu hodi ngoluni uria, jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota, asa pasu-pasu hodi ngoluni uria, jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota. Asa pasu-pasu hodi ngoluni uria, jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota, asa pasu-pasu hodi ngoluni uria, jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota. Tuhan ta Yesus manduk tu sesiana, ai sitiruan dohule hontu hamuna, asabain hamu songona ubain tu hamu, martua mahamuna akan nama ulan hosa, asa pasu-pasu hodi ngoluni uria, jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota, asa pasu-pasu hodi ngoluni uria, jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota. Huriana hina holongan, sonari masuk mahita tu acara penjakolon ruas. Mari dia mahita sian bukit nomor 177 ayat sada. Jala didiki marede Roma ruas perguru 70. Sai mulat, honang
kadongan na hinahulungan ni Dibata. Jakonom mahamu sadaron gabi sumuang songondongat tahian. Las dorohan ni Dibata muludung ditadda jolma dosana. Ay dido ibanado. Dang lomorohak kumida hamatian ni parjati. Di paubana nian rohana asa mangulu ibana. Atong namanukum maaun waing dihamu ale parman siaturi naparjolo. Di parhatutu hamudo dosa muna di jolo ni Dibata doh di jolo ni huria namarpungo di son. Jalan atar sosol bagi dohamu ala ni nanilo muna na jolo molo songoni rohamuna do hamuma olo. Dipangidoro hamunan waing jakono kamu mulak tuhuria ni Kristus. Jalan olo do hamu tujulanon. Mar parangehon parange na hopar tupatik dohot hatan ni Dibata. Molo songoni rohamuna dok hamuma olo. Atong mangasahon gogo ni Tuhan Yesus Kristus na pinasahat na tuhuria nai. Jinakumahamu sadarion sumuang tuhuria ni Kristus hi. Asa martohap amu musya di Tuhan Yesus. Rodi ulaw na badia. Rodi sudi pasu-pasu tot asin rohan ni Dibata. Say hot marohamuna marhaporsyon di bana. Rodi hasusuda ni bohal muna. Sedungoma hamu tujulanon maralohon akal ni sibolis. Dot roha sibuk nang roha portibion. Asa unang talu behamu di pangujunan. Say aholongi hamuma Tuhan Yesus. Jelas saya paingot-ingot hamuma hatana nading gani. Asa masuk kamu muse tu banua gijang matang yang mahita. Ale Tuhan Dibata amanami mulai tema rohanami tuho. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Alanong mu barohani dongan namion jalamulak tuho. La situ rohanami alanii. Asi maroham lampak kira lahoma godang ni holong ni roham tu nasida. Asa lam ringkas rohana sida manguloi hatam. Saya patotong marohana sida madalani dalan tu hanguluan. Alai patot ditom maturohani hamion dok ni habalion sian jolom dok sian tonga-tonga ni huriam. Asa hot hami sude di bagasan tangamu jala partohap di hanguluan sugut. Amin. Bidang udah tuson amang wartawan kuliah. Mari di mahita las jongjong mahita saluhutna. Sian sa
koma piliata. Ale di bata amanami dari benagijang. Hodo harorani saluhut sile kun lehun nadinggan dot nasolibasa na blutus. Hu pasata mima sian na nilom itu hami pilihan nami tuho. Serjal megabi uap lucus tu jolong. Pasu majaramoti aso para sa kami pilanon. Pati bulna rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti biyon. Buhay marohan nami marah hiti todim. Asalap tada hami kodang ni sile heliam itu hami. Asalam kira-kira hami mandok melihat itu ho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magwarm. Siya Roma harajamu. Siya saot malom ni roham di punatongon songon dari banagijang. Leo matuhami sa dan holuan siya pari. Si sa madosa namin son panesa namin. Dido sa nidong amardosa tuhami. Una kami togin pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay ho. Sandami jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala jaramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madahmena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Pinanggido ma asa tujulo ma ruas na baru songoni ruas parguru nanunga gabe ruas nagok. Diaka ruas naung gabe donor darah masuk ma ruangan sekolah minggu. Demikian juga ruas yang baru supaya ke depan.
saya ke di sini terbuka. Nanti minum dan lihat di jago gembut saya nak, Res. Selamat ulang tahun. Selamat hari ini dulu. Tiga motor. Wah, di situ. Wah, banyak sekali. Wah, saya feelingku ada bertemu deh. Walaupun nanti saya periksa ke dokter suruh masuk kasih. Gampang gitu, apa itu dimakan? Apel kak? Apel hijau. Memang dulu apel hijau ini ada riwayat asap, riwayat mangga. Gimana? Apel hijau. Di sini tuh selalu geram, ternyata sama. Kalau lihat pelajaran sama gejala dengan mah. Ini itu merasa rasa pusing tidak ada. Bawang putih itu mirip makan. Dua ini saya mau periksa ke dokter. Itu lebih berperan ke jantung sama itu. Bawang putih. Yang hitam? Enggak, ada. Beli. Cantik, nah, cantik sekali.